Nimara githoma body language ya andu wanyu ati ne uri mara to reportera ati ciana cia beti ne irathire UK cio irathire ku handu ha matwire oro waciao ati mundu barathie ati guthondeka content na ciana ne irathire UK na ciaku ginya ndirabondo gucigurira ginya daily bread. Shame on you. Otagitwende toingi bakere atiru tutaramenya. Shame is written all over your face. Tondu ne muonete nothing can stop. Utiro ndo kurugamia uria tash ekwenda gwika na ciana icio. Egustwara UK na ndagustwara US na egustwara. Hatire handu kanyari agiriro gucaina kuga ciana icio iri kundu. Mukeugithagia kanyari no warareire tareke tumenye no warareire ciana guthi UK nothing hakulipa. This mother go to hell yet there. Mugasoka rugasira kale rumugerete murenda kuonia ndu atiru yimi ni mukinyete handu mukagri na Shilowa Stewart will never agree with you. She will never agree with sadists. You people, you are sadists and you never meant well for those children. Otagikiro lika no ya wali yesi oro wasia na icio ukigwa na ira kwa gitondo kimwe na ithe. Shame on you. Ugasoka ndira kiona mundu hatiro ndungicireke atiari gate ciana cia ati muiretu wa wira kuroroka ni kuranunga hau ungiciria kiundu to ucio shwari tabotoire atiriri ndirekodire kuiguite yugitwire ndirekodire kuiguite yatashkuragana na nduri thoni na manama ukoigwa undu to ucio muciari mugima ugakiro guo kuiga atiriri ati nyumba yatashithie kanungiro wendo thio kanungire ndutume andu anyu mathi makanungire nyumba yatash nduke Edenville onungire Edenville ai mono igwire andu amwetha tondu andu amwe ne maluzete focus nezo ni muno ekeide mwire mama hale nathie ndo hale akinyete ni mwago kumenya Kenya ni kuri wanje no soke uririkani undu umwe gutindo kigwate ati ciana ati what process ya mundu guthikurio ukiambia tuga ati ciana irathire thiku 10 niguo makore baba wa muo wathikoretio utagoja sana tudage kwira uguo utagoja sana utashangaa beti hapa thikurio beti thikurio no mark the word today, mark me today. Siperelezi unafanywa inyo ni nyomo gwetwo bao ine mwabe muheana muhayo ule muraheana na mwathaka muo.